Posisiku saat ini sedang pasrah dengan keadaan yang kujalani saat ini. Sedang tidak ingin lagi berperang dengan rasa kecewa, karena selama ini aku sudah cukup lelah berperang dengan perasaanku sendiri. Lelah berjuang hanya untuk mendamaikan hati dan pikiranku sendiri. Saat ini aku hanya akan diam dan ingin melihat takdir apalagi yang harus kuhadapi hari esok. Dan aku hanya bisa berkata, aturlah Tuhan, sebagaimana takdir yang Engkau inginkan untuk kujalani dan kuhadapi.